Azul fell-awen merra. Anda ma tellam, akken ma tellam. Anda akka tettwalim tiyuzaḍ, nta tiyuzaḍ, nta kecment ar daxel, kecment ar daxel texxamin-nsent. D nekk i setḥant ɛni. Donc, ass-agi ula d nekkini mecki bɣiɣ ad rispiriɣ akka cwiya, mecki bɣiɣ ad xemmeɣ akka ciṭuḥ. Ttruḥuɣ toujours ar lexla, ad taḥ tyaziḍt. Au fait, ur d-ruḥeɣ ara ar dagi pour rien, parce que bɣiɣ ad wen-d-xedmeɣ live-agi-nni, ad wen-t-id-xedmeɣ deg lexla, deg tebḥirt. Et donc, ad taḥ tyaziḍt-agi, ẓriɣ ara ma tettwalim-tt-id bien, tella tyuzaḍ nniḍen. Ça me fait rappeler, au fait, tamurt. Voilà, dagi c'est la forêt. Voilà. D lɣaba, ula d. Ha-tt-a. Ḥemmleɣ ad ruḥeɣ lɣaba. Acuɣer? Parce que je me sens bien. Je me sens bien. Dagi ttxemmimeɣ bien, dagi-ni i xeddmeɣ akk leḥsabat-iw, et cetera, et cetera. Donc voilà. Donc acuɣer i d-ruḥeɣ ass-agi-ni anda llant tyuzaḍ? Bɣiɣ ad d-mmektiɣ lweqt-nni n zik, anida Leqbayel-nneɣ n zik, parce que nḥemmel toujours zik-nni, zik-nni, les traditions-nneɣ, la culture-nneɣ, nḥemmel-iten merra. Donc zik-nni, ulac axxam ur yesɛin ara tayaziḍt, ulac axxam ur yesɛin ara taɣaṭ, ulac axxam ur yesɛin ara aqjun, ḥaca samiɛin, bon, qqaren ḥaca samiɛin, ẓriɣ acuɣer, parce que aqjun c'est d ṛṛuḥ daɣen ula d netta. Donc, zik-nni, s kra n uxxam i yellan, yesɛa tibḥirt, yesɛa lmal. Donc, imi ara yesɛu tibḥirt, yesɛa lmal, donc yekfa iman-is. D acu umi qqaren lɛebd yekfan iman-is? D lɛebd i yellan autonome. Voilà. Wen-d-rniɣ yiwet lḥaǧa i yellan bien, est-ce que tɛeqlem tigi d acu-tent? Tigi-nni a wladi qqaren-asent tictatayin. Voilà, tictatayin. Ẓriɣ ara chaque la région amek i sent-semman. Tictatayin-agi-nni a wladi, zik-nni nekkni asmi nella d imecṭaḥ, neɛyu, ur nesɛi ara les jouets. Ur nesɛi ara les jouets i d-nettawi, d acu i nxeddem? Nettekkes-d tictatayin-agi, netturar s yis-sent, nxeddem ccɣel am akken c'est des balles, nxeddem ad tettḍeggir d asawen, ad tent-id-nettaṭṭaf. Donc, lukan, par exemple, Leqbayel-nneɣ kemmlen deg les traditions i yellan zik. Ass-agi-nni, ad twaliḍ, ad ffɣen, la plupart merra, c'est des jongleurs, c'est des sportifs, akk, et cetera. Ass-agi-nni, d acu d les disciplines i nesɛa? Nesɛa le hand, nesɛa le foot, nesɛa les sports de combat. Hata d acu i yellan a wladi. Et donc, est-ce que nesɛa la gymnastique? Ulac. Est-ce que nesɛa, par exemple, les jonglages-agi? Ulac. Est-ce que nesɛa ayen nniḍen? Ur nesɛi ara. Donc, les traditions-nneɣ, asmi tewweḍ la modernité, d acu i yeḍran? Eh ben, neǧǧa les traditions-nneɣ, nuɣal à la modernité, neǧǧa akk annect-agi-nni. Ha-tt-a tebḥirt, ha-t-a nneɛneɛ dagi a wladi, dagi ha-t-a lebṣel, ha-t-a meɛdnus, voilà, lebṣel d meɛdnus, d ciṭuḥ lbaṭaṭa, cclaṭa, akk, et cetera, i yellan dihinna. Donc, imi wen-d-nniɣ ass-agi-nni, nebɣa ad nuɣal ciṭuḥ ar la tradition-nneɣ, quand même, c'est très, très important ad nuɣal ar la tradition. Donc, nenna-d ass-agi-nni, lukan nkemmel akken i llan akken zik-nni, uqbel ad d-awḍen merra les jouets-agi-nni ijdiden, akk, et cetera. Parce que tura, c'est rare anda ara tafeḍ aqcic ad iruḥ ad d-isnulfu lḥaǧa, ad tafeḍ toujours ad iruḥ ad d-yaɣ lḥaǧa. D'un côté, c'est bien, l'économie n Leqbayel ad tali, mais d'un autre côté, nuɣal c'est des feignants, parce que ur nezmir ara ad nexdem absolument rien s ifassen-nneɣ. Et donc, nenna-d, llant tectatayin, llant d acu daɣen-nni, azumba. Ur ẓriɣ ara anwi i yessnen d acu umi qqaren azumba, ur ẓriɣ ara ma yella neqqar-as akk s yiwen yisem, ma i s-nsemma, ha-t-a. Wagi umi qqaren azumba. Neɛyu zik azumba-yagi-nni, yella, llant les graines, llant tɛeqqayin i yellan s zdaxel, nettekkes-itent-id, nsett-itent. Donc, nsett-itent, donc, c'était bien, donc, nettḍebbir aqerray-nneɣ, bac ad nečč, nsett rrbeɛ i yellan, waɣẓaẓ, neɣ tiffaf, neɣ kra amek i sent-qqaren merra tiyaḍ. L'essentiel, c'est que nsett kullec. Par exemple, tagi-nni d tabelluḍt, ha-tt-a, tagi d tabelluḍt d tamecṭuḥt, voilà. Et donc, abelluḍ-nni yettaɣar, nxeddem s yis, amek i s-qqaren, awren, awren ubelluḍ, neɣ lfarina ubelluḍ, ẓriɣ amek i s-qqaren. Voilà. Et donc, nxeddem-d, llan weɣrum ubelluḍ, yella seksu ubelluḍ, kul yiwen amek i d-ixeddem. Ass-agi-nni, donc, nwexxer ciṭuḥ i la tradition-nneɣ, nuɣal ciṭuḥ ar la modernité, sauf que la modernité ur ɣ-tessuɛed ara, en quelque sorte. Acuɣer ur ɣ-tessuɛed ara? Parce que la modernité terra-yaɣ c'est des feignants, en quelque sorte, en même temps daɣen-nni, nettu ciṭuḥ la culture-nneɣ. Ad d-tinim, awah d lekdeb. Ad wen-d-iniɣ d ṣṣeḥ, acuɣer? Parce que tout simplement, ata akka teṭṭalim akka dagini, llant tzemrin, llant ttjur, llant, amek i s-qqaren, tneqlin, akkit, et cetera. Sauf que dagini, amek i s-qqaren, dagi tteẓẓun-tent, dagi fersen-tent di tmurt, zemreɣ ad d-iniɣ 20% i ifersen tizemrin-nsen, i ifersen lmelkat-nsen, les 80%. Allah ɣaleb, bien sûr, kul yiwen anda ixeddem, quand même, ilaq, tura nuɣal, amek i s-qqaren, dans la modernisation, anida cicaka, iṣurdiyen, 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 donc nettu ciṭuḥ. Ass-agi-nni llan lɛibad, ass-agi neqqar, nekkni nebɣa ad navansi ar zdat, alors que tizemrin-nneɣ, tineqlin-nneɣ rɣant. Est-ce que llan lɛibad i d-ikkren, par exemple, anda lliɣ nekkini, anda lliɣ nekki ur ttessayeɣ ara nekk iman-iw, est-ce que nekker-d zeɛma nuɣal ad neẓẓu tizemrin-agi di tuddar neɣ ur tent-neẓẓu ara? Est-ce que neẓẓu tineqlin, est-ce que neẓẓu tteffaḥ, ifires, iẓurin? Zik tiẓurin, anda tɛeddaḍ ad tafeḍ tiẓurin. Tineqlin, anda tɛeddaḍ ad tafeḍ tineqlin. Tizemrin, c'est la même chose. Tura, kulci yerɣa. Acuɣer i wen-d-wwiɣ ass-agi-nni f la culture-nneɣ? Wwiɣ-ten-id f la culture parce que zik-nni llant ttjur, yella, amek i s-qqaren akkagi-nni, azumba, yella ubelluḍ, yella tneqlin, yella tteffaḥ, yella ifires, yella iẓurin, yella uzemmur. Azemmur d acu-t? Ça veut dire llan lɛibad ttemɛawanen buy gar-asen, iwumi qqaren tiwizi. Yiwen wass ad ruḥen ad ddaklen merra taddart, ad as-leqḍen i yiwen, azekka-nni ad uɣalen ad as-leqḍen i wayeḍ, kan akken kan, kan akken kan. Ça veut dire tella l'union, tella tadukli. Acuɣer i wen-d-hedreɣ f l'union? Ass-agi nenna-d, fkiɣ-awen-d yiwet la publication anda wen-d-nniɣ amek i nezmer ad d-nessuffeɣ wid i yettwaṭṭfen di lḥebs. D acu i d-tennam merra? Merra nnan-d ilaq tadukli n Leqbayel akken ad nruḥ ad d-nessuffeɣ wid i yellan akka di lḥebs msakit. Sauf que zik-nni, comme nesɛa, ulac la modernité, ṭṭfeɣ tuddar, rrezq-nneɣ d tizemrin, d tineqlin, d tifirsin, akkit, et cetera, d lqaɛa, d nnqec, txedmeḍ tibḥirt, akkit, tout ça. Donc, imir-nni tella lemɛawna. Ass-agi i nekcem deg la modernité, truḥ-aɣ lemɛawna-nni. Donc, ass-agi wid i yellan deg lḥebs msakit, Leqbayel-nneɣ, ass-agi-nni ugaden ad d-ffɣen ar berra, parce que ḥussen iman-nsen, ccɣel am wakken i msakit, weḥd-nsen, i kkaten contre lḥukuma-agi-nni. Donc, ma d agla Leqbayel ass-agi? Mbeɛd llan kra d acu i yi-d-qqaren, qqaren-d, après ur ẓriɣ ara ma ad ḍseɣ neɣ ad ttruɣ. A wladi, wellah, ma ẓriɣ ma ad ḍseɣ neɣ ad ttruɣ. Anida llan lɛibad qqaren, anida-ten ihi les Algériens-nni bac ad ruḥen ad ddun yid-neɣ, ad nxemmem la manifestation, ad d-nessuffeɣ wid i yellan di lḥebs? Anida-ten Yiɛraben-nni i yettruḥun akken deg lḥirak iḍelli, zeɛma ffɣen-d akk contre lḥukuma, ass-agi-nni aytmaten-nneɣ, imawlan-nneɣ kecmen ar lḥebs, ur d-ruḥen ara ad aɣ-ɛiwnen? Ah, twalam, le dernier i wen-d-xedmeɣ, neɣ l'avant-dernier vidéo i wen-d-xedmeɣ live, nniɣ-awen-d anida nekkni nezwar nexdem-d iɛdawen, ass-agi imi nuḥwaǧ les Algériens-nni, Iɛraben-nni, les islamistes-nni, akkit, et cetera, akken ad d-ruḥen ad ɣ-ɛiwnen bac ad iwali lḥukuma aṭas n lɛibad i d-iffɣen bac ad d-nessuffeɣ wid-agi, parce que le seul moyen i nesɛa bac ad d-nessuffeɣ lɛibad deg lḥebs, ilaq aṭas n medden. Aṭas, aṭas n medden. Donc, ass-agi-nni, tamurt taqbaylit tettwaḥaz deg Arrif, parce que nekreh inselmen, nekreh lḥukuma, nekreh Iɛraben, mačči d les Algériens nekkni, mačči d Imaziɣen akkit, et cetera. Donc, ass-agi, init-iyi-d a wladi, anida-tt l'union gar Leqbayel, parce que ass-agi-nni Leqbayel, anda lliɣ nekki, nettmiwat akk buy gar-aneɣ, anida wa yettneɛɛil wa, wa yekkat amek ara yečč wa, akkit, et cetera. Donc, ass-agi buy gar-aneɣ déjà ur nezmir ara. Yerna nerna-d iɛdawen iman-nneɣ, d umi qqaren akkenni, abelɛarus ur izmir ara i yirri-s, yerna-d ajeɣlal f yiri-s. Non, abelɛarus ur izmir ara i yiman-is, yerna-d ajeɣlal f yiri-s. Ha-tt-an a wladi. Ass-agi-nni, c'est vrai, la seule solution bac ad d-nessuffeɣ wid i yellan deg lḥebs, c'est l'union. Sauf que l'union ur tt-nesɛi ara. Ass-agi-nni, bac ad d-nessuffeɣ lɛibad i yellan di lḥebs, ilaq ad aɣ-ɛawnen wiyaḍ. Ad aɣ-ɛawnen Yiɛraben, ad aɣ-ɛawnen inselmen, ad aɣ-ɛawnen les ḥirakistes, ad aɣ-ɛawnen merra. Sauf que ass-agi-nni ur ten-nettlaɛ ara, iḍelli nneɛl-iten. Init-iyi-d tura, ansi ara d-nawi lɣaci, i s ara d-neffeɣ ar berra, bac ad nruḥ ad d-nessuffeɣ msakit widak-agi-nni. D acu la spécialité-nneɣ nekkni Leqbayel? Juste ad bloquer les lives parce que on n'est pas d'accord d wihin, on n'est pas d'accord d wagini, wihin-a, ça veut dire, il m'a contrarié, ça veut dire, ur yesteɛref s wayen i d-nniɣ, aja tbloqué ar deg-ni, ha-tt-a. Donc, a wladi, comme tennam-t-id merra, smeḥt-iyi ur wen-d-répondiɣ ara, parce que aṭas les commentaires i yellan. Donc, ass-agi-ni, ad wen-d-iniɣ lḥaǧa. Ma yella nekkni ur neddukel ara, ma yella nekkni nugad, ma d agla nekkni nekreh akk medden, init-iyi-d amek ara d-nessufeɣ imeɣnasen-agi i yellan akagi daxel lḥebs. Amek ara d-nessufeɣ msakit imawlan-agi-nni, c'est des parents, d ibabaten i yesɛan dderya-nsen, ttrajun-ten, ttrun fell-asen. Anida tameṭṭut-agi tettru f mmi-s parce que ur tezmir ara meskin ad truḥ ar uǧadarmi, s-tini ad ruḥ ad ẓreɣ mmi. Ass-agi anda taqcict-agi ur neẓri ara même pas anda tella. Aniwa ara yeddun yid-neɣ ad nruḥ ad d-nessufeɣ wigi? Ha? D wagi umi qqaren uqbel ad tewteḍ aqjun. Uqbel ad tewteḍ aqjun, ṭṭil anwi d imawlan-is. Ad wen-d-rnuɣ yiwen n lemtel nniḍen, parce que ad wen-t-id-rnuɣ, après ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Anida nekk iɣaḍ-iyi lḥal nekkini. Anida qqaren-ak, ikkat aɣyul, iddaray tabarda. Wagi ad wen-t-id-ǧǧeɣ d kenwi ara t-ifehmen, parce que tagi c'est propre à nekkni Leqbayel. Donc, ikkat aɣyul, iddaray tabarda. Ass-agi-ni ad wen-d-iniɣ lḥaǧa, d acu i yi-d-qqaren nekki si Facebook? Issin ad tehḍeṛ taqbaylit. Balalala. Ad tcakka tesnulfaɣ-tt-id, c'est la dernière. Lɛibad deg lḥebs, nutni i d-xeddmen les messages, hḍeṛ s teqbaylit. Ccɣel am akken tura ma yella hedṛeɣ s teqbaylit, ur tt-seddaɣ ara awal s tefransist neɣ s taɛrabt, direct ad ɣ-d-ssufɣen lɛibad deg lḥebs. Lḥukuma s-inin, ah, wihin atan ihḍeṛ-d, atan Ṭariq Ferkal, ihḍeṛ-d, ur d-isedda ara taɛrabt, ur d-isedda taqbaylit, ay ssufɣen-d wigi deg lḥebs. Ɛni le plus important di sin ad hedṛeɣ nekki taqbaylit, ma tfehmem-iyi-d, ma fehmeɣ-ken-id, c'est le plus important. Iruḥ-d yiwen, yenna-yak, voilà, acuɣer ur tessineḍ ad tesɛuḍ taqbaylit? Nniɣ-as, est-ce que c'est une insulte? Ini-k tessneḍ-iyi. Nniɣ-as, wi ssneɣ-k d argaz lɛali. Sauf que awal-agi i d-yenna akkagini, ce n'est pas une insulte. Sauf que merra tura qqaren-iyi-d ruḥ ad tehḍeṛ taqbaylit. Ça veut dire, aqbayli, il y a des critères. La publication d-xedmeɣ, nniɣ-awen-d, est-ce que aqbayli, c'est des critères? Il y a pas de critères. Le monde entier, merra, kkaten amek ara d-awin. Lkanada, ad wen-d-fkeɣ juste Lkanada. Lkanada, llan les Flamands, llan les, ɛerqiya, taduɣal wid-nni. Llan deux États deg Lkanada. Chaque État, c'est pour ça il y a l'immigration deg Lkanada. Chaque État, kkaten amek ara d-awin le maximum. Marikan tekkat amek ara d-nawi le maximum lɛibad ara yeddun yid-s. Fransa neɣ l'Europe tekkat le maximum amek ara d-awin lɛibad bac ad ddun ɣur-s. Parce qu'il y a deux pays dinna deg Lkanada. Et donc, win i yesɛan aṭas de population, d winna ara yawin la gouvernance n Lkanada. Sauf que ass-agi-ni nekkni, on a mis des limites i Leqbayel. Ça veut dire, ass-agi Leqbayel, nxedm-as des critères. Ilaq ad yawi, ad yesɛu lḥerma, ad yesɛu nnif, ad yesɛu akka, ad yesɛu akka, ad yesɛu akka. Anwi i tt-yesɛan akk tigi-nni? Anwi i yesɛan akk les critères? Ya wladi, neggar iman-nneɣ deg yiwet la situation anida ur s-nezmir ara. Nesɛa akk les idées. Mais ur sent-nettxemmim ara les idées-nni mi ara tent-id-nessufeɣ. Tura widak i ixedmen akka les critères bac ad yiwen d aqbayli. Init-iyi-d, est-ce que winna ur iheddren ara taqbaylit n ṣṣeḥ, est-ce que d aqbayli neɣ mačči d aqbayli? Est-ce que lɛebd ur yesɛin ara meskin lḥerma, est-ce que d aqbayli neɣ mačči d aqbayli? Les personnalités sont différentes, chacun a sa propre personnalité. Chacun lɛebd amek i yettwaxdem. Illa lɛebd yesɛa lkuraj, illa lɛebd ur yesɛi ara lkuraj. Illa uqbayli i yettzuxxun, illa uqbayli ur yettzuxxun ara. Illa uqbayli i yesɛan nnif, illa uqbayli ur yesɛin ara nnif. Aqbayli d aqbayli, gma d gma. Ulaḥedd taggara teqqarem akka les critères n Leqbayel. Il n'existe pas de critères. Aql-aɣ deg Fransa, tɣelb-aɣ deg la technologie, tɣelb-aɣ deg la sociologie, tɣelb-aɣ di kullec. Anida ttawin-d Iɛraben, Iberkanen, Icinwayen, ttawin-d, et cetera. Est-ce que nnan-asen pour être un bon Français, il faut avoir la citoyenneté? Oui, mais est-ce que dans la pratique c'est le cas? Non. Ttawin-d n'importe où, axaṭer plus un pays ad yesɛu une population, plus ad yili yeqwa. Ass-agi-nni, la Chine tesɛa, c'est des milliards et des milliards de personnes, ils sont partout dans le monde. Ass-agi-nni, d'ici 10 ans, ad tafeḍ la Chine, ad tafeḍ tesṭali partout dans le monde. Sɛan idrimen, sɛan lɣaci, ils ont parcouru le monde, atna ttaɣen. Deg tmurt n Leqbayel, uɣen les Chinois, uɣen. Ass-agi nekkni neqqar c'est des critères. Aqbayli, bac ad yili aqbayli, ilaq ad yesɛu nnif, lḥerma, tirrugza, akked acu tirrugza-agi, d acu-tt? D acu-tt? Awal-agi n tirrugza, a wladi, ilaq ad tt-nekkset. Ilaq ad nekkset. Ur qad nettader, ẓer, ad wen-d-iniɣ, ad d-iḥḍer lweqt akka, ad wen-d-iniɣ tikkelt iɛeddan, awal-agi n wergaz ur yesɛi ara lqima. Eǧǧet-itt de côté. Ur nheddret ara ɣef trugza, ur nheddret ara ɣef lḥerma, ur nheddret ara ɣef winat. Ad nehder ɣef yiwet lḥaǧa i yellan très importante. Ass-agi-nni llan leḥbab-nneɣ, ass-agi llan la famille-nneɣ, ass-agi llan deg leḥbusat. Ad newwet par tous les moyens bac amek ara ten-id-nsuffeɣ di lḥebs. Mačči d les marches neɣ d les meetings neɣ d aynat. Ma trumarkim le monde entier, anida ad teḍru lḥaǧa, ad d-ikker le président-nni d awal. On condamne, nekkni ad nkundani ayen i yeḍran akkenni. Yesɛa les moyens bac ad ilutti contre ayen i d-ihedder akkenni, mais ad t-id-yini d awal. Acuɣer? Parce que ur yezmir ara ad yexdem, parce que yebɣa l'instabilité-nni n tmurt-nni. Smeḥt-iyi kan ma yella ur wen-d-répondre ara. Donc ass-agi nekkni Leqbayel, ass-agi-nni imawlan-nneɣ, leḥbab-nneɣ, imeddukal-nneɣ, lǧiran-nneɣ, akk, et cetera, atnad di leḥbus. Bac ad nruḥ ad ten-id-nsuffeɣ, ilaq-aɣ ad nili deg waṭas yid-neɣ, sauf que ass-agi-nni la Kabylie tḥaz iman-is weḥd-s, donc ur nḥemmel ara inselmen, ur nḥemmel ara lḥukuma, ur nḥemmel ara iɛraben, on n'est pas des Algériens, on n'est pas des Amazighs. Anwa ara d-isuffɣen tura widak-agi deg lḥebs? Anwa ara ten-id-isuffɣen? Ass-agi uqbayli ad iruḥ ad s-d-izwer i uǧadarmi, aǧadarmi ad t-iwwet, yernu ur d-ihedder ara. Axaṭer nugad. Nugad. Donc ass-agi nḥaz iman-nneɣ, yerna neqqar i medden acuɣer ur d-tetteffɣem ara. Amek iḍelli tneɛlem lḥirak, ass-agi teqqarem acuɣer lḥirak ur d-ttruḥun ara. Ihu, ihu. Et puis ça n'a pas de sens. Ça n'a pas de sens, ad s-teɣreḍ i l'Algérie, ad s-tiniḍ, iyyaw ad teddum yid-neɣ, parce que ilaq ad d-nessufeɣ widak-nneɣ deg lḥebs. Iḍelli tneɛlem-ten. Iḍelli nekreh-iten, iḍelli neɛl-iten. Et donc ass-agi nger iman, zaɛma lḥaǧa ula d, iḥsab-iyi Rebbi ccɣel ma kan ça a été fait exprès. Ur ẓriɣ ara. Acu wen-d-nniɣ tikkelt tɛedda, parce que ur yi-d-tettḥessisem ara, vous ne m'écoutez pas. Asmi wen-d-nniɣ nettwaḥaz, nekkni nettwaḥaz deg Rrif. Ḥazen-aɣ, tamurt n Leqbayel tettwaḥaz. D nekkni d Leqbayel i iḥazen iman-nsen s yiman-nsen. Ass-agi nuḥwaǧ lɛibad bac ad neffeɣ nombreux. Atan kul fa-awen Rebbi, atan leɛnaya-nwen, atan leɛnaya-nwen wen-t-id-iniɣ. Ad ruḥen 20 medden, ad manifestin rrif iǧadarmiyen. Neɣ ad ruḥen 1 milyun neɣ 2 imelyunen n medden ad manifestin zdat iǧadarmiyen. Aniwi wara d-ḥessen? Ad walin plus de monde i yellan, aṭas n lɣaci, ad aggaden ad s-inin ad d-nessufeɣ wigi. Mais ass-agi, d acu i nesɛa nekkni? D acu i nesɛa? C'est pour ça wen-d-nniɣ ass-agi ad ikcem yiwen ar lḥebs meskin parce que d anifi. Azekka ad iwet deux mois, trois mois meskin, asmi ara d-iffeɣ ad k-yini je m'en fous. Tfehmit? Parce que il s'est senti abandonné. Et donc, quand on abandonne quelqu'un, il faut pas lui en vouloir azekka, ur ilaq ara ad s-tinim azekka, ad s-tewtem aɣilif neɣ kra, ad s-tinim acuɣer, acuɣer, acuɣer. Non, non, a wladi, non, non. Nekk nniɣ-awen-t-id. Le seul moyen bac ad ffɣen leḥbus-a di lḥebs, c'est kan nili deg waṭas yid-neɣ. Les manifestations i iḍerrun di l'Europe, c'est un très bon geste parce que c'est une bonne action. Aql-aɣ dagi di l'Europe, ur nezmir ara ad nruḥ ar tmurt, ad twalam les conditions, akkit, et cetera. Yerna ass-agi-nni, il y a beaucoup de chantage di tmurt, il y a beaucoup de chantage. Anida yiwen n tmurt ara yaggaden moins n win i yettilin, par exemple, di l'Europe. Ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer. Anida yiwen di l'Europe ad iruḥ ar tmurt, lxedma-is da, axxam-is da, rrezq-is dagini. Ma iruḥ-d ar tmurt, yettwabloki dinna, kullec iruḥ-as dagi. Tamurt-agi n Fransa, c'est vrai, il y a le social. Sauf que ma tesɛiḍ un certain niveau social d lɛali-t, mais ma d agla iruḥ-ak lxedma, c'est de la dégradation, amek i s-qqaren, de la vie. Et donc, ass-agi-nni, nekkni dagi neḥṣel, kunwi dihin ad tḥeṣlem. Parce que tout simplement, neɛzel iman-nneɣ s yiman-nneɣ. Ass-agi neqqar l'union de la Kabylie. D'ailleurs, yenna-yi-t-id yiwen sur internet, sur YouTube, parce que les lɛibad i d-ihedder sur YouTube, et je le remercie beaucoup, ils animent un très très bon débat. Akken i txeddmem kunwi daɣen, le débat daɣen di Facebook. Anida yenna-yi-d, nekkni d acu i nebɣa di la Kabylie, nekkni nebɣa ad nɣer tutlayt-nneɣ. Nɣer-itt, mais i wacu-tt? Yenna-yak nekkni nebɣa ad nettmeslay s tutlayt-nneɣ. Ad tt-laɣ nemmeslay-it, aql-aɣ nettemsefham. Iwumi? Parce qu'avant ur nettmeslay ara s teqbaylit, aql-aɣ nettmeslay. Iwumi ara d-ternuḍ wagi c'est un critère, puisque nettmeslay yakan. Yenna-yak bɣiɣ ad xedmeɣ s teqbaylit. Bah oui, bac ad txedmeḍ s teqbaylit, ilaq ad turganiziḍ tura iman-ik. Mačči ḥaca ma yella nnan-ak, ha, ruḥ, ḍebber aqerruy-ik, umbeɛd sṭaliḍ amek ara txedmeḍ. Non, c'est pas comme ça que ça se passe. C'est pas comme ça. Tfehmit? Donc, kan ur yiwet lḥaǧa kan. Ass-agi-nni tebɣa merra ad neffeɣ ar berra, sauf que nuḥwaǧ aytmaten-nneɣ imselmen, parce que chaque axxam di tmurt n Leqbayel, yella wergaz neɣ tameṭṭut i yettẓallan, Llan warrac i yettẓallan, llant teqcicin i yettẓallan. D Leqbayel, Leqbayel-nneɣ atna daxel lḥebsat. Donc, wid i iḥussen s le combat-agi-nneɣ bac ad d-nessufeɣ wid i yellan akka deg lḥebs, nekkini personnellement, après kunwi ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna, nekkini ass-agi ma iruḥ-d uɛrab ad idafeɛ f gma bac ad d-iffeɣ di lḥebs, nekkini avec un énorme plaisir. Ma d agella yella l'Algérien ad d-iruḥ ad idafeɛ bac ad ixdem, amek i s-qqaren, ad iddu yid-neɣ akken ad d-nessufeɣ aytmaten-nneɣ di lḥebs, avec un grand plaisir. Ma d agella ass-agi d lḥukuma ad d-teddu yid-neɣ bac ad d-nessufeɣ lɛibad di lḥebs, avec plaisir. Ma d agella ass-agi-nni s kra n winna, même d aṛumi, même d aberkan, même d azegzaw, même d azeggaɣ, ad d-iruḥ ad ɣ-iɛawen bac ad ten-id-nessufeɣ. L'union fait la force. Et en plus, ma llan plus medden, aṭas n medden, à partir de là i nezmer ad d-nessufeɣ aytmaten-nneɣ di lḥebs. Mais ma d agella nkemmel anida nekreh, neɛzel iman-nneɣ, ce qui veut dire ufat ad ttruḥun ad ɣ-leqḍen yiwen yiwen, yiwen ur izmir ad d-ihder. Sur ce, ad wen-d-iniɣ ḥadret iman-nwen. J'espère du fond du cœur que le message-agi-nni ad yaweḍ même i lɛibad. Par exemple, nekki d acu ara wen-d-iniɣ, ad wen-d-iniɣ nekki yiwet lḥaǧa kan, nekki ur kriheɣ yiwen. Ḥemmleɣ merra medden, mais ur kriheɣ yiwen. Ur kriheɣ personne. Ur ssineɣ ara même pas d acu d lkerh-agi-nni. Peut-être ahat je suis rancunier, ad s-ṭṭfeɣ taḥsift i yiwen, mais tuḥsift mačči d lkerh. Tuḥsift parce que txedmeḍ-iyi lḥaǧa, dinna ad ak-cfeɣ fell-ak. Ruḥ-d azekka, hḍer-d yid-i, ad hedreɣ yid-k, qeṣṣer-d yid-i, ad qeṣṣreɣ yid-k, ma yi-d-tumeḍ lḥaǧa ur k-tt-id-xeddmeɣ ara, parce que teččiɣ tiɣrit déjà une fois. La deuxième des choses, anida nekkni s Leqbayel, aṭas n Leqbayel i yeqqaren nekkni nekreh wihin, nekreh wagi, nekreh wagi. Nekk ara d-iniɣ i lɛibad merra, mačči merra Leqbayel i ikerhen wiyaḍ, c'est une minorité. Heureusement, c'est une minorité. Nekk ara wen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen, et à la prochaine, inchallah. Bqaw ɛla xir.